Hello dawtmi nulepa unau hna, DVC nih lulawm tein nan kut kan in tlaih hna. Hakha meithat zung nih ṭhal a chuah cang caah mei kangh a um lonak dingah ralrin peknak cu zan fatin in thawng kan thanh i meithat zung rianṭuantu zong timhcia tein kan um. Mei kanghnak a um sual tikah zeitindah kan cawlcangh lai timi zong voi tampi training kan tuah tiah Hakha peng meithat zung lutlai Pu Thian Nun Mawng nih DVC ah a chim. Tanghra camipuai phit lio a si bantukin hi chung ah zeihmanh a chuah lonak ding ah biatak tein zan fatin ralrin peknak kan au. Tanghra an phitnak hmun zongah meithahnak mawṭaw le zung rianṭuantu hna timhcia in an hngah. Pakhatkhat a can sual ahcun rianrang in cawlcangh khawh ding in timhcia tein kan um peng tiah chimchap. Hakha khuami nih mei hi kan i ralrin hrimhrim a herh. Mifir nih cun anmah duhmi thil pakhat hnih lawng an fir khawh nain mei cu minung nunnak tiang hmanh a hual lo caah mei hi biatak tein kan i ralrin a herh tiah Hakha peng meithat zung lutlai Pu Thian Nun Mawng nih a chim. Mawng a si. Tu Hakha myone mitat usimu usiya si in rian ka ṭuan lio si. Tu hi kanmah lei in ṭhal a chuak cang i kan i ralring tuk. Motor te hna zong hi myone in khan naingan ro budget in khan tampi a kan phih piak i atu hi Hakha khuachung ah hin mei kanmah lei in ralring te hna cu a yi paw pakhat khat um chuala minung zong a sin te din standby in ka hin kan um mi lawng mu thu chiap phit sin kan ti ko la ta te mi lawng mu te hna um sual ahcun kan zung ah hin ka hin sakhan ah hin standby kan um i minute 2 a tlo a tam bik minute 2 ma khan meikang ti thawng kan theih cun minute 2 chungah khin motor cungah kan phan rap phuam pawl hi thal chungah cun thal zongah seh ma ti khin standby in kan um i ma cun thal a chuak cang bantuk in khan ti te hna zong ma cun ka hin a pasin khan licin mu te mei kang pakhat khat ma cun ke sei pakhat khat a chuak sual seh law zeitindah rian kan tuan lai timi hi ka hin zing fatin licin mu zong sunset kanmah tapho in pawl zong kha sunset nak kan tuah. Ni hlei sri December ni hlei sri thong ni hlei kua khan zung amik keimah nih khan ka chuah i te ma a zulh lomi paohpaoh khi cu dan tat kan theih si ahcun a yi kan yut lai mi tat upri yan khan mi tat upri pungma tongsali yan khan a yi kan zu hna lai. Mah kha mipi sinah tu takadawin samibuai phi lio cuahmah lio si tikah khan atu kha cu zan va thin bak khan kan chuak so mi tari pi mei hman lo dingin mah tanghra sambuai tanghra hi biapi mi si tikah khan tu tanghra phi lio zongah hin tu hi sasit ṭhan ah kip ah khin kan motor mitat motor le taphone pawl hi standby in pakhat khat a chuak sual ah tiah khan standby in khan tu sasit ṭhan ah poah khan tu hi ṭau in kan chiah hna. Ma cun ma a zulh lomi kha cu mipi nih an zulh lo ah khan cun kan mi si ah kha cun taya kan cuai hna la tu tasaya ana pai phoi si kanmah ṭhan ah lei zongah khan mah hi ka ca yungmik ka chuahmi te hi pek dihmi cang sa tikah khan kan theih paoh kha cun a yi kan ju lai. A pakhatnak ah mah inn pawng ah khan lawngsa a kangh fawimi datsi ti bantuk te mah cun hmunthur te hna khi thianghlim tein inn pawng kam zong khi thianghlim tein tuah ding. Mah cun mah a pahnihnak ah mah inn chungah khan miupaw kan cang ca tikah khan miu nih a ngi tikah khan khuachung ah khin datsi diesel ti bantuk hi zei kan chiah kan siang hna lo tu hlawng khuih ma piu si pahnihnak ah. Ma cun a pathumnak ah a chia hru cangmi thlasit zei kan tu cu nasali nai mei kan ngah cang tikah khan waya cu te hna kha khanai mitan ni zan ti ni le zong khan khuachung ah khan taing tasin bang khan taing tasin tu kha cu a pasin ingka ni le chiata pri ni khi kanau le pawl nih khin sisi an lut peng. Mah tikah khan a cian piu mi tete zong khi um. Mah cu nizan le tini le kha thana sayan khan a cian piu thana sayan khan pupong khan kan mitan i usong in khan sisi mi kan ngei. Waya cu tin ha zong khi a tha lo ahcun thlenter si a tha a hlan lio pi i mei tha ten kan ngah hlan i waya cu tin ha mi cheu khan i khin an hmang hri. Waya cu tin ha zong khin tu kha cu ralring ṭih nu ngai ngai. Mah ruang khan waya cu tin ha zong khi thlenter ding khan a ṭha lomi pawl kha khanai anmah hmanmi le an waya cu kha kan zoh piang hna. Mah cun anmah hmanmi khi a tam i a waya cu ṭha lo ahcun a waya cu ten hna khi tasaya thlesit zong khi kan chimh hna i kan thlenter hna inn ngeitu pawl zong kha kan chim i mah cun a palinak ah. Pali na kha mah dat a kha tanmat hnongtha khana i that pu ma tong yang kan ti te tu voi khat mei rat caan te bantuk ah khin mei tha a rat lio caan te bantuk ah rawl chumh tikhing hna khi tampi in kan hmang tawn i mah te hna zong khi kan siang lo. Mah cun inn ah um lo in khan inn ah minung a hngaktu um lo ti bantuk si ahcun mei hman lo ding, mei hmit ta dih ding, a leng ka chuak ta lai ti tisa soh ti bantuk zong khi hman lo ding khin kan chimh hna. Mah cun a paruknak ah tar cangmi mah cun ngakchia ti pawl mah pawl khi hmei hman ter lo ding, mei khi lentecelhnak bantuk khin hmang ter lo ding in khin kan cam si. Mah cun minung pasarihnak ah a hngaktu um lawng khan coka mei hmang bak lo ding khin kan chuahmi si. Mah cun hmei an hman dih hnu ah khan meiṭil tin ha khi tiin khi tha tein in khin toih ta i thah ta dih i hman ding in khin kan chimh. Mah cun a pakuanak ah ṭhal a si bantuk hin mei hman ding hi zinglei nai pali in khan sun nai sun nai 11 tiang mah kha voikhat, a voi hnihnak ah zanlei nai pali in nai pariat tiang a voi hnih, mah hnu i mei hman ngah loin kan zung nih khan ca kan chuah, mipi theih ding ah khan kan duh i mah cun mah pahranak ah ṭhal a si bantuk in khan thli a hrang tuk ti bantuk sa le coka mei tin ha khi a si khawh cun hmang lo in khan thli a hrang lio tikah khan hman lo in um i hmang i zei lo si le inn tang lei ah khan zei kan ti le cin tu ti duin tu khi thli a hrang zongah khin mei til khi khatalei khatalei ah zuang lo ding khan mah ti khin hmang ding in khin kan chuah. Mah cun batai batai saya kan ti ti batai saya mah hi cu Khrihfa ram zong si Buddha zong um a phunphun kan um tikah khan mah phaya mi pu zaw puai ti bantuk kan tuah tikah khan a tangah khan mi dang khan a dih aukhuat aukhan khuat tanpia ti bantuk hi khan in khin hmang ding in khin kan chim. Ahcun ti thlipi a hrang tuk ti bantuk caan ah khan mei coka mei zong seh innpi lei i phiawngdai mei ti bantuk khi lungwah hmang lo ding in khin kan ti. Macun zatkuat ciyua zatkuat le ciyua khan inn kip ah khan mibi lungchung yi kan ti te mibi lungchung yi tuat yin hin mi ta si bu mia ate tha shi ya ti te hna zong kha kanmah mi tat motor lawng rinh si lo khan anmah inn pakhat khat chuak sual ah mi tat motor zong kha a thau ku piu an tuah khawhnak ah kha ti zong kha ready tein an chiah hau. Ma chim awk tu hi kanmah myone keimah myone ah khan te tu Hakha myone ah khan minging ta yin le yite yin kan ngei. Minging ta yin he pahnih motor pahnih um. Ma minging ta yin motor ah hin ti kalan zariat veve an phor. Ma cun yite yin he kalan 1600 ma hi myone ah kan ngei. Mah cun khayai lei zong ah khan motor cu an ngei te mah myone in zeilo si ahcun mi lawng mu kan theih le cangka tein khan kan i kha khayai ah chiatchin in tarin kan puh ve pine than ah chok ah khan chiatchin mi lawng mu kan kal pa khan mi lawng mu mi lawng pin ah keimah myone mi to si mu kam sung ahcun keimah nih khan mi lawng pin kha ka ko ke lai i a ji paw keimah nih ka chei deuh lo so cun khayai pawl zong kha khayai pawl zong kha motor cu an chuak ve natein khan tikhan motor kha a chini kan va zoh ta i mah tikah khan motor kha herzat herzat khan kan hmang ko. Khayai ah khin fighter pahnih ma cun zite yin kha pathum mah kha um pine ah cun ukchung mu yin pawl lawng pine kanmah phoisi pung ah cun pine ah kha cun ukchung mu yin pawl lawng um i ti ukchung mu yin pawl cu um mah cun khayai ah kha cun asimit tu na thong sa shit saku bandai yin dah khan naingan rawn a kan cawk piak mi chiah piak mi simit pulan ka siake zong kha ngah ve ti meikang chung te bantuk ah khan ruah lo pin minung kan tang sual te bantuk ah khan hman awk thilri ka khan katra ten ha phiaset drum ten ha a phunphun khi a tling dih ma ka khan khayai zung ah khan ma motor pawl cu ma cun tuyuk siake jin ma zong kha mei hmit zong kha ngah ṭhiamṭhiam ve ani sinatin ani khi kalan zali lawng kalan zali hrawng lawng phormi si natin amah chungah khan ke sei thilri pawl kha tlamtling tein a phor motor cu ngan taktak ma kha khayai zung ah khan tu a simit motor pahnih a um kan ti le ta ti ma pahnih um. An hnu bik i ca ka duhmi kha cu tu keimah nih myone Hakha myone chungah meikang um lo ding khin ti khin ka nau le pawl zong ah seh saw zong kha atu tanghra sangbawi phit lio chung hi cu zan fatin nai panga le cheu in tapho pawl an saw aw peng le mah sika khan zulh mah kan aumi te khi tlang kan aumi te khi a kan ngai piak seh law a kan zulh piak seh law amah cun mipi kan cah duh chammi kha cu atu kanmah sawngpuk kan ti lai maw sawngpuk cu si theng lo nan khan mifir nih khin mifir nih cun an duhmi te khi an fir natein khan mifir khi thazaang ka pek bia si lo mifir nih cun an duhmi te lawng khi an fir an lak i an ngei natein mei hi cu i ralring bak ṭhal ah kha cun ṭhal zong ah seh fur zong ah seh i ralring bak ralring tein fimkhur tein hman khi cahchap kan duh hna zei ruangah ti cun meikang a chuak sual te hna cun minung kan nunnak zong ani kha cu manghia bu betu sising uksa zong khi ani kha cu zapi tein zeihmanh tang lo khan mei nih cun a hrawh khawh caah khan mipi nih mah te khi kan zulh piak seh law mah cun pakhat khat a chuak sual te bantuk zong ah khan ṭih mi tan hi kha cun ṭih ah kan cuai le zei e ti khin ṭih si lo khan mah tein khan cik bi ro mi manging ve ne ကျွန်တော်တို့ချက်ချင်းအကူငီပါပဲလူလူကယ်ဆယ်ရေးလူလူzei paoh ah khan kan zung ah khan zeilong tein khan phone a kan chawnh colh nak hnga mipi kha cahchap kan duh tampi ka lawm.